Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kakong Rina karbona kabala laipu prasnyam karta na kasinong nong umlong laimer opersilong bat ka silbarina dishira na rilum garu kilawan raya kanam kaburam sya ka jalla Meghalaya hadin bikila job hakarinsan yakob Divalicious Mrs. India 2025 but Divalicious Mrs. Northeast India 2025 kabala long ha Jaipur Rajasthan ha ka arpu iterek unailur arajar apsan ya kabala pelong daka Naresh Madan. Kakong Rina karbona kabala job ya ka first runners up ha ka Divalicious Mrs. India Universe 2025 kala sya jet kum ka brand ambassador ban mikmat pat sya ka Mrs. India Universe International kaban salong ha usnam arjar arpun riu. Kakong Rina kabala don nyongot ki khon ka deiru ka Nongkhaïi Dohkha bat ka Nongkhaïi jhur bat lingba ka chinga ai mesim ki bahi ngasem kala lej ban ai reng ha ka ni ka rensan yakob bat yo ya ka kerdan ka baar. Kadba ka silbarina di chira kabala sanpu isnam karta but don arngut kikun kala job ya ka Divalicious Mrs. Northeast India 2025 kala job ya kani rensan yakob kabala long ha kani juk si Jisha ngala ju participant Tang hapo Delhi Kolkata bu te Kolkata ngayo tatnas up te Jisha mentapat te ngayo asya katham mo kumbangamut te this time part ngus kutanat ela dia ba Om tanggal dia mayu kacing job henry kalau kacing kemen hiye hasem ime ipa yaki kudikti yaki bahiye hasem kokor kajat kamtam ero yakasti rumah ba ngasha nalo ngayo first runners up and sapwe ngayo Mrs. India Universe ban represent nama tangan Divalicious but na ngayo ya ka brand ambassador jam ka Divalicious Mrs. India Universe deka bansa long ustem aja henry na habli represent pan nama tangan India Nang siti ke jisan marah ngila tu participant Tang, dia ngila juga audition income tu, dia kaniru kaya true online audition. Dia true online audition, nama macam kiwan sedia. Kiwan sedia macam audition apa, makanya lah mukra emat kalau dia minta usai biklaman sim audition sedia kita true online. Dia true online ni audition ni. Kalau participant ngidon aku sama. Tinggi don R kategori. Dan kategori jami yang pada na aku sansnya pada laipu ada sopos na. Dia ketiga kategori pan ngajak manga, ngajak manga ngajak manga asal concerners ban ngajak ya kawai ka title ka bagi ai ka pakam halore ka post ya ka video ma kum ka Mrs. India Universe ka ban ni pat manta ka ban represent pat India. Ka jaka kimpat batai dah kita Saudi. Nak kibahiye ki parlok te kau katahi beru I yung motivate na yang tunjukkan len ya kai ka banga kwa banle dari isu ang betang katahi pe ka kano ka bakile kadi banle pe ka baha kam di banle ka ba sniyo mo man suan ko ba baro kimi pa kwa katahi de wat dangar ngadi ka kabi tengah try na matagi kunin kwa abang hahi ki kuan de ngaru nasno ba kai ka ba kwa ime ka ba support ime kasno kaji support ki kuan ro kadani Jom ngadeng nyon ikut. Deki ikut ki support ya, di para ki support ki men para ki bahian sandal. Kini bagi lo kami ya pa kon orang ko ini nama pa bun hi kembang Asia mila dia ngatai boro ki siap kunta hi mo nama kacing pentra bro kadan. Kacing pentra bro kadan kamtam kumngali bangala pun kila kena hadin nyubut ko pa bale chata pa bale kata ki gamnya ha mo kang sudre lokan res kan riam kumdi kampai regam simla pasngat ki nama bale katom janga don mat de ke banga ngapa so kata dia di bahaya ki janga ki support dia kan regam de pasngat ki janga pasngat sida ka suara pelai sida ka suara kata kati kecing longa dengan pa banai mesin bangat trai papun kilong kami om tama papun kilong kami ki kwa kan ka Sibuki dan ting kata ka jenggot ki baki klem yo ha papua baki dang samla iklam yo kado cukup sih kindan kan ka dream ko jangki kindan kan te ngan kawai ke mga pa dong te baki ndi bentuk mesin tamo ang bakla dan lok la dukun pisani no ya ka cukup jengki ngaso nga maray kam day ban long ta kan re dak dan kun dan ketiru dak dan lok kana ro pidi ban follow ya ka cukup jengki ka jengki but on kam ka snem ka susung ka debik tang kawai ku baong pa tinaway mo age is an mi nang te pidi ban long bay tung tai ni bakin ai mesin ni
Bapiniyay isa man pindog lang kantiyan. Ako na do anda piniyay be bejinjap. Kani ka kontes nga ni ka tadi usyo nga kwa iban le tang ba pasamla kami yo ngala yo lok ni dan hangklo tingala shu busy be iko na kiti but hakakam ka jam to ben tinga kami yo ka jing kos ni ke jing kwa tanga ngamla ban pen pura tang ba menta ki kon tanga gila he gila tri kam lang chong chong tim tang la long mai te ngala so man le kum nu te shu idea ni madam te yang man le ka contest ban i ko online te na persang man le ka contest te ki select ina te da select ina ki ai opportunity ban le compete ko ground te ta select Mana ko lang haka aku tadi ni na September hai. hako Jaipur Rajasthan Sapusnem do Gipusnem kadan tenga nga kapatoka ha ka sampo ano gitu te custom juga sampo te ngayo akata kani ka competition nga perkhat hiba nama haki lain garu jongi haki jai jongi kindan bon than bania le kani ka contest ne bania beauty pageant ne bania modeling ki balalong kami kamtam ki balalong kami lili ki sila syukur bi haka kam jam bagi ko ki be am te ngakwa ban ai men sim ye ki na marbali ni ru dan men sim ni kwa ka jing kwa ba ke ki jing kwa sni ni kwa ban pen biang ya kata limla ting syukur bi haki lok haki kon haki yu bi haki ki kur ki yu ben ni te nga mun ban ai men sim ki paraja jani ba ki ban dala long kemi makna no kamde ben chong kieng ndi ben chong hab ben chong ben to ke klam jam la shusa bin sakut be haka aki ko ni ti tang bang akwa iki long kemiru makin kiu syakmat makin pen pura ya ka jingko sne jadi lebih jombi jingko ya ka Mrs India Universe yang da yo chance kadang klan kaman kecing pekra jangan lele ya kam da pekra hi kan kata ta ngam jutip ka idea na first time ya le ya kan ni am te ngasu panrai la ini kong te ini apa nyarap hi ban kran kumta te la ya rap kumta te kad ba ai cuba kad ai ben kan sim na chong ben ke li te ai be cuba kata te ngala chung kra be ta kumta hi Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.